Orso tigre, orso tigre, vieni qui, vogliamo farci un bel balletto Brutto ciccione, sei grosso e stupidone Ho l'impressione che ce l'abbia con me però Orso tigrone, grosso e ciccione, non ci prendi Evviva! Su, Dorotea, non c'è tempo da perdere, mettiti in salvo Tigre, cretina, faccia di gallina Non ti tempo Si è arrabbiato, sul serio No, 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 scappiamo!